Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде тӱрк пічиинің паза культуразының кӱннеріне чарыдылған ікі чапсых кӧзідіг азылды. Пастағызына мында пис авторның сомнары чон алнына сығарылғаннар. Кӧзідігдегі тоғыстарның саны 30-таң асча, тӱрчедең 40-ча полар. Чайаачылар ӧӧнінде хакас чонның ӱлӱкӱннерін, кибірлерін, чир-суубыстың таңнастығ чирлерін сомға суурғаннар. Оларда піс хакастарның кӧңнін, культуразын чахсы сизінчебіс. Сомнарның кӧп сабазы репортаж оңдайынаң иділ парғаннар. Анда сомға суурчатхан тоғыстың иң сидік кӧрімі саналча. Мында автор ноо даа киректі иң хынинда, иң сіліг кӧрімінде хаап халарға кӱстенче. Аннаңар аймах ӧңнернең чарыпчатхан тоғыстарға нинҷе дее ӧкерсінерге чарир. Сомҷыларның ӧӧн пӧгені сағамғы тустың паза хаталбас сілиин чонға читір пирері полча. Тиктең нимес пу кӧзідіг «Кибірлер паза сағамғы тус» тіп адал парған. Мин ӧӧнінде орыс студенттернең тоғынчам. И, ниме, мындағы талантлығ чоннаң таныстырарға ӧӧн пӧгін. Хакас чонның кибірлерінең таныстырчаларға, кип-азахтарынаң таныстырчаларға, хакас художниктерінең, я, таныстырчаларға, ниме, студенттерні. Постың чуртапчатхан чирінде саблығ кізілерні танызыннар тіп, мин оларны пеер ағылчам. Сағамғы тусха чарыдылған кӧзідігде ідӧк чайаачы ус Надежда Кобальцованың хоостары сығарыл парғаннар. Аның сырнаң чайаан тоғыстары алынҷа кізілерге паза хакас чонның кибірлеріне чарыдылғаннар. Автор чир-чайаанның сілиин позының кӧңні пастыра читірче. Кобальцова Надежда Яковлевна, кӧбізі тоже Тун пайрамның, чир, всероссийский пленэрлерде, кізілерді портреттер хынча, и студенческий, хаҷан ӱгренген, ол анда даа пастаан уже, Хакасияда андағ дипломный тоғыста этюдтар иткен, портреттер пасхан, композиция тілін, анаң институт тоосханда чоон аның карточказы ла пар. Кӧзідіг 26 октябрьға теере тоғынар. Чапсых сомнарны паза хоостарны кӧріп аларға сағынчатхан улусты мында хайдағ даа туста сағыпчалар.